Les Chatburn Books, ce sont ces livres dont on a entendu parler et qu'il faudrait sans doute lire si on ne l'a pas encore fait. Ces livres qui nous sont transmis par toute notre culture, par toutes les cultures. Le Chatbird sur un bateau, sur un navire, c'est ce bel appareil de transmission par lequel le capitaine envoie des instructions très claires, non ambiguës, à ses mécaniciens pour leur permettre, en tout cas, de ne commettre jamais d'erreur, afin de garder le cap, le bon cap. Les livres de Chatburn, ce sont toujours ces livres qui sont présents à nos côtés. C'est notre patrimoine littéraire, celui qui nous permet de savoir où l'on va en sachant d'où l'on vient. En ces temps de résistance et de résilience, à qui d'autre faire appel qu'à Victor Hugo, dont je voudrais partager avec vous l'émotion d'un très beau poème qui appartient au recueil des Contemplations. Ce poème est intitulé Le Revenant et le troisième livre des Contemplations s'intitule Les luttes et les rêves. Il va être question dans ce poème d'une maladie infantile qui s'appelait le croup, une infection virale qui bloquait la gorge et faisait mourir les enfants dans des conditions atroces. Aujourd'hui, cette maladie est guérie par un simple vaccin. J'espère que vous allez partager avec moi le talent, le génie poétique et à la fois narratif de Victor Hugo. Voici donc Le Revenant. Mères en deuil, vos cris là-haut sont entendus. Dieu qui tient dans sa main tous les oiseaux perdus, parfois au même nid rend la même colombe. Ô mère, le berceau communique à la tombe, l'éternité contient plus d'un divin secret. La mère dont je vais vous parler demeurait à Blois. Je l'ai connue en un temps plus prospère, et sa maison touchait à celle de mon père. Elle avait tous les biens que Dieu donne ou permet. On l'avait mariée à l'homme qu'elle aimait. Elle eut un fils. Ce fut une ineffable joie. Ce premier-né couchait dans un berceau de soie. Sa mère l'allaitait, il faisait un doux bruit à côté du chevet nuptial, et la nuit, la mère ouvrait son âme aux chimères sans nombre, pauvre mère, et ses yeux resplendissaient dans l'ombre quand, sans souffle, sans voix, renonçant au sommeil, penchée, elle écoutait dormir l'enfant vermeil. Dès l'aube, elle chantait, ravie et toute fière. Elle se renversait sur sa chaise en arrière, son fichu laissant voir son sein gonflé de lait. Elle souriait au faible enfant et l'appelait ange, trésor, amour et mille folles choses. Oh, comme elle baisait ses beaux petits pieds roses. Comme elle leur parlait, l'enfant, charmant et nu, riait et par ses mains sous les bras soutenus, joyeux, de ses genoux montait jusqu'à sa bouche. Tremblant comme le daim qu'une feuille est farouche, il grandit. Pour l'enfant, grandir, c'est chanceler. Il se mit à marcher, il se mit à parler. Il eut 3 ans, 12 âges, où déjà la parole, comme le jeune oiseau, bat de l'aile et s'envole. Et la mère disait « Mon fils !» et reprenait « Voyez comme il est grand, il apprend, il connaît ses lettres, c'est un diable, il veut que je l'habille en homme, il ne veut plus de ses robes de fille, c'est déjà très méchant ces petits hommes-là. C'est égal. Il lit bien, il ira loin. Il a de l'esprit, je lui fais épeler l'Évangile. » Et ses yeux adoraient cette tête fragile. Et femme heureuse, et mère au regard triomphant, elle sentait son cœur battre dans son enfant. Un jour, nous avons tous de ces dates funèbres. Le croup, monstre hideux, épervier des ténèbres, sur la blanche maison brusquement s'abattit, horrible, et se ruant sur le pauvre petit, le saisit à la gorge. Ô noire maladie, de l'air par qui l'on vit sinistre perfidie, qui n'a vu se débattre, hélas, ces 12 enfants qu'étreint le croup féroce en ses doigts étouffants. Ils luttent, l'ombre emplit lentement leurs yeux d'ange, et de leur bouche froide il sort un râle étrange, et si mystérieux qu'il semble qu'on entend dans leur poitrine où meurt le souffle haletant, l'affreux coq du tombeau chantait son aube obscure. Tel qu'un fruit qui du givre a senti la piqûre, l'enfant mourut. La mort entra comme un voleur et le prit. Une mère, un père, la douleur, le noir cercueil, le front qui se heurte aux murailles, les lugubres sanglots qui sortent des entrailles. Oh, la parole expire où commence le cri. Silence aux mots humains.
La mère, au cœur meurtri, pendant qu'à ses côtés pleurait le père sombre, resta 3 mois, sinistre, immobile dans l'ombre, l'œil fixe, murmurant on ne sait quoi d'obscur, et regardant toujours le même angle du mur. Elle ne mangeait pas, sa vie était sa fièvre. Elle ne répondait à personne, sa lèvre tremblait. On l'entendait avec un morne effroi qui disait à voix basse à quelqu'un « Rends-le-moi ». Et le médecin dit au père « Il faut distraire ce cœur triste et donner à l'enfant mort un frère ». Le temps passa, les jours, les semaines, les mois. Elle se sentit mère une seconde fois. Devant le berceau froid de son ange éphémère, se rappelant l'accent dont il disait « Ma mère », elle songeait muette, assise sur son lit, le jour où tout à coup, dans son flanc tressaillit l'être inconnu, promis à notre aube mortelle. Elle pâlit. « Quel est cet étranger ?» dit-elle. Puis elle cria, sombre et tombant à genoux. « Non, non, je ne veux pas. Non, tu serais jaloux. Ô mon doux endormi, toi que la terre glace, tu dirais, on m'oublie, un autre a pris ma place. Ma mère l'aime et rit, elle le trouve beau, elle l'embrasse et moi, je suis dans mon tombeau. Non, non. » Ainsi pleurait cette douleur profonde. Le jour vint, elle mit un autre enfant au monde, et le père joyeux cria « C'est un garçon !» Mais le père était seul joyeux dans la maison. La mère restait morne, et la pâle accouchée, sur l'ancien souvenir tout entière penchée, rêvait. En lui portant l'enfant sur un coussin, elle se laissa faire et lui donna le sein, et tout à coup, pendant que, farouche, accablée, pensant au fils nouveau moins qu'à l'âme envolée, hélas, et songeant moins aux anges qu'au linceul, elle disait « Cet ange en son sépulcre est seul ». Ô doux miracle, ô mère au bonheur revenue, elle entendit avec une voix bien connue le nouveau-né parler dans l'ombre entre ses bras, et tout bas murmurer « C'est moi, ne le dis pas ».